Dalamara VDC Chairman Sarkoi Rong Par Ahemalong Kove Arong Kiron Pon Ajay Mek Kideng Duar Baguri Tonisis Constituency ke Parlo Dalamara VDC Chairman Sarkoi Rong Par Ahemalong Kove Arong Akijoy Pet Kiduk Kilak Arat Apan Kiron Pon Bangso Kiron Pon Lake Karbenglo Termas Council Kecaria Bangpu CM Tuliram Rong Hanglapen Education EM Richard Stockby Duar Baguri Tonisis Constituency Ararapan Kiduk Kilak Araratum Kuvi Kichui Kichusom Move Ahem Tuna Tumapan Mathasi VDC Chairman Sarkoi Rong Parapan Birta PC Surikethom Kove Arong List PC Surikethom Kove Arong List Pidunlo Bangso Penajoksi Soil Department Kahora Ranger Apan Karbengla Termas Council Pen Birta PC Kove Arong VDC Chairman Ahemalong Nang Palelo Bangso Penajoksi VDC Chairman Arideng Pen PS Tinapan Kove Arong Kiron Pon Ajay Mek Deng Ponlo Bangso Penajok Kove Arong Kilong Tuna Hem Tuna Tumpen Karbengla Termas Council Kecaria Bangpu CM Tuliram Rong Hang Lapen Education EM Richard Stock B Lapen VDC Chairman Sarkoi Rong Par Lapen Soil Conservation Department Ranger Sanjoy Gogoi Aphan Setame Ninga Klong Pen Kachuru Paji Soil Conservation Department Ranger Kamatha Kimisen Pen Ajoksi Bijuli 1 Bijuli 2 Arar Aphan Setame Ki Ongdung Ki E Ke Som Lapen Thirang Ke Thak Lapen Hesaring Lakadok Avesitame Piponlo Lake VDC Chairman Sarkoi Rong Par Lapen Sanjoy Gogoi Education EM Richard Stock B Kamatha Kimisen Apotlo Pusi Ninga Klong Pen Kachuru Pajir Por Tangte perang kething no lam the kaning je arju ponsinang Dor Baguri Pen Dor Singh Tokbir report TK News Perang si kadom pajir lo pini nilitum dak kowe aklim ron pon lo so kowe aklim kiron pon bangke lahen lo je dak Dor Baguri araratum kiduk la araratum sai kichituki ke aning hangpik debon tame ladak kowe khiti ki chuklemi tum tame kowe apuli cholong thekhe julahai pinangan akidu gisum dakne tum Duar Baguri local MC mate education EM Sir Richard Tokbi alang lima thasi ini dak department atum han soil department atum han pin khatsi pini dak kowe rong na palilo asisu na pali tengpen pini litum ladak ron ponlo nasi nilitum nadak pini kiongdung abini pisari tumhan nadak kowe rong nilitum ron pondong lo lake dak ratatum tami ningarong parpig lo pen Jasimet pet ke Karbenglo Autonomous Council CM Sir Dr. Tuliram Rong Hang alang leadership hutsi lahai kowe rong ben chenglok kaprek asijon tin tami lahai sai ke jetuki awar sai takelong pon pot ningarong pig lo Pentum local MC mate education EM Sir Richard Tokbi Pandame Jasen Pedak Ratatum Tame Akiru Pipon lo je lahai kidukilak chutuki Ratatum Mane lahai mithange chiri tekhe hormuanta aporben ki pipon Pini non dakowe puliron ponlo hotpen manke anarosa puliron ponlo mentune sokachiliron pon jolo sona siyon tinta ki pipon lake dak local MC Sir Richard Pan ningsing duk perfect lo dak ke ongdung arat tu mangke lasila so alangli direction madalang li kopeng khat pon tengsi pini dak ni litum town committee mondor committee na ben ke dak local committee tum pen ni litum dak chingrum si pini dak kowe klem ni litum rat khan bonong ni dan litum total ni litum dak kakujantu kohora Baguri Kremkro anilitum polling krip lido la senilitum pini ningarong pik la sonna sai kedeng pon thegapot la senilitum chorolo ituma education EM Sir Richard Tokbi la penilitum council long basari CM Sir Dr. Tuliram Rong Hang pan same ningaklong banakro pilo apen chotakalang danilitum along Dor Baguri VDC Chairman Sir Sarkoi Rong Par pan same ningaklong banakro pilo la son sayang deng naik lan pipon thek policy nilitum kidukelak deratum pena pasinilitum lahaya sabsabes tamintum ratpan keceron pon longji aposinilitum anso selang litum sondak thak aku kuthot elitum ban lason sayang deng nang palong pon bomje fan sinilitum malang litum fan ningaklong bako tuning readun thulo nilitum la kasinya teng pela bijuli
one bijili tu long sa may soil department pen nang an itu kelak teman kirap kita le dulu ko itu magilong lang solang po anak ko. Ola bangga hok lo nilitum nili puri dunde nilitum bangga aku an penal system nilitum thek dun long lo chu kidam tang het nilitum kakojan piasa long sa me hala kakojuri was herila soil department pen project do langlitum kulason da thak ko manege kowe rong ko manege sa rong la son se inut pen na tangka suri phok kep achek long pon lo chu first phase bang 15000 lo non ko next second phase 15000 po and the next 20000 total 50000 long pon Tang ningkan pen nang an kirap dulu di. dulu Duar Bagri 26 constituency ke perlu dalamara kaipulang suai hitia long Kahora Soil Conservation Department pen hai ke by tractor lapen jinta ke lenga mesin lapen bab ke pana mesin ke ron pona jai me kedeng Bangso amaya long mai kacipahem phupon lake Samson Singnar lapen aluhi kapachini Subhas Intisi aluhi pachini ponlo Lapen bangso amaya long aluhi amana peng pen kacetong dun lake Duar Bagri 26 constituency VDC chairman Sarkoi Rong Phar lapen Dalamara town committee chairman Mangal Singh Terang lapen Duar Bagri 26 constituency mandar committee president Sunaram Singnar chetong dun là từ lang đi của men pensi của nong lo Bani. okay fire so pangsi ma phan tam ni lo pangsi lang kitla Cholo. Bujurlo ini nilitum ladak kaipulang so water development project lobangso along nilitum ladak kiron kebak ada distribution nilitum claim pondo nasi nilitum pini dak rat phan kiron pon kebak pona hormu ke lahailo je dak pini dak power tiller ladak asodo akethedo lapen akethe nai lasondo kado we nilitum ladak ho power tiller pini dumron ponlo lapen asolong ladak bab kangti ba mesin hiniron ponlo lapen asolong nilitum ladak dipan biyon kecubu tumhan dinta kecelengnya mesin nilitum ladak solam ponlo lapen ke kopini jong si धूप खरी पिनी ने लहाई तो बुनाई पुलरंग ते लहाई फन चेक के प्लाका मशीन दा नीली तुम पिनी लदाक रन पो तासी नीली तुम ला चोट कलेलांग लहाई के क्लेम कद्दो को वे फन लेबर मेंटेनेंस फन दा में नीली तुम अपोर पे नपोर नीली तुम लदाक चेक ता रन पोंजी अपरांग दा नीली तुम सुरी क्रफो फो रन पोन लो अकोनन गिटी रुई नी बाफिलो दंगते अकोलसन थाक्से को नीली तुम रन पोन फुला अथे kopi pos ini itu mendak kiron ponma laki lahelo dia ladak kaifu langsu along pen cenglok up to bijilian isya project do ase so project along akyong dung araratung mithang aja kong pen kecuklem tekhe kecudam tekhe lasona tum do
idu kela karatum cuklem ke cuklem intung sita mithang aja kong abe lapen ajok si pini dak Carbeng Long Autonomous Council CEM Sir Dr. Tuliram Ronghang alang li project deng pon lo laso project ke deng pon along itum dak local emisi mate EM in charge education Sir Richard Togbi alang li kabor idun pen ajok si pini dak labang so project nilitum pichun pon long lo alang li nilitum dak local emisi Sir Richard Togbi alang li initiative mate alang li kabor i pen ajok si dak Carbeng Long Autonomous Council Department EM Sir Prabhat Chandra Taru alang li pen tinggi cithan lo lapen Carbeng Long Autonomous Council CM Sir Dr. Tuliram Ronghang Sir alang li pen tinggi cithan lo si lakado we ke tinggi cithan ateng pen si pini ladak labang so water project committee along ason hormunang palipon lo la si ladak akyong dung arata tumangke ningarong parpig lo atike alang itu jungjung menaja kong awisita lahai ahormu akijoy pe kirap ke longopot alang tum ningarong lo lasi aprang si ke dak dor bagori kicari pon local emisi mate EM education Sir Richard Togbi aphan akiru pipar piglo lape adun thu Carbeng Long Autonomous Council CM Sir aphan tame akiru pipar piglo lapen ke Carbeng Long Autonomous Council EM Department EM Prabhat Chandra Taru Sir alang li phandame akiru pipar piglo lasi nili pini adoi phandame labang so hormu keron ponlong pot nilihin pentame alang tumhan choro parpig lo o ningarong oputhak bangke cethan thek tedel lo ningarong bigan lo prang pen pineng lanon ning kahini thoma pi pen la so soil conservation de beneficiary account nang pali PMKSY 2.0 la so a scheme nang pi pen bot pinang ani to ningarong piglo la pening sam ulo soil department la pen plus tuma education EM Sir Richard Togbi la pen dak ni tum local BDC chairman la to ko belang tung ka bor events ni tum labang so scheme ni tum hangge deng pi pen ni tum hala bang so kam nang pi pot pini ason son tamne kwan ni tum ningarong lojo athemal ni tum ahor mulong lok lo lapen itum akam dame kisumana kam ge tum claim long lo lapen kisumana kam ke pachun epen sa so hormonang ge pipen itu product nang pipen itu la so kam pen ako anse ki pachun mon thagi phan nang ke ro nang pipen boning sampik lo pasi Sir EM lapen ituma Dr. Tuliram Ronghang phansta me lang le phansta me akiro barpik lo laposon thak non eprang ge wangi lang la anso se ni tum along re ni tum ka khojan bijuli tu kado barwan bortu ka to ko la so angkang os me anso se ka develop ki messenger pha la benili tum long da beneficiary kam do piglo okol nili mithang puchat kali adon ka prekas tum tame saring long lo la bela tea garden tum long lo horticulture tum do lo la pen bamboo plantation check e tum same long lo la pen floriculture mir ki e tum same lason kapre scheme do piglo la sila kado ka bes tame alang tum ke claim bes tame ali se palong lo la pen alang tum sarkar tum la beneficiary nangi pitum bes tame nangi pinak det non itum ali ke palong tu theka potome ni tum ning sampiglo la si aprang sike la education ituma EM Sir Richard Togbi la pen Dr. Tuliram Ronghang la pen soil conservation Sir mantami akirup la pen itum long charab don BDC chairman la kado ba la dak dor ba long claim rop chong la BJP party claim rop chong kado ko hon same ninga klong pa alang itum same la sona scheme nang pi theka pot ni alang itum hasuri suri akiro la pen akadom di paglo ne non la so ko di mana do bai ki chupen ni kisu tamite do di ka chorot surep suru ka an di chute ke ka dukti ke la an de la sta ke la so an di ba ke ni no anda ni di ta lo ke